Apwoyo tege. MC pa pud piny. Ko dwok bene tic nyeko manok kenyo. So obino kenyo officially ce the best man bimako pair of scissor ma tye ci ngolo officially. Yeah. He's lowering it down. Come down please. Yo. There it's coming. Aha. Giwaco Yes. best man ngeyo ngolo gini. Best man abyeka ni olo to oti Best teni. man in a town. Ngolo bene doggola ot ki kumeno. Romo tije no. Yes. Bino gina tik bino gina yato. DJ DJ DJ. Ah best man alega ni nyik cok kuno eni cal itege mo poto ka longo ka longo ni. Kodi poto dok ka longo pud opo pa dong kuno gwok cwiny wadu. Wacito ka ngole acel, aryo, adek i nying Yecu Kricito Rwotwa. Amen. Opwoyo ma.